Ifumbire y'akarorero. Mu bwigenge bw'igihugu, na cyane cyane muri ya mbona kazoza y'igihugu, nimba dutegerezwa gushika mu Burundi bwifashe muri 2040, tugashika mu Burundi buteye imbere muri 2060, uru ruganda ruhingura umwavu novuga ko naho rwabaye imbona kazoza itarashigwaho, rwogo rwaritangiye imbona kazoza, kandi uno munsi turabona ko ruri mu mbona kazoza y'igihugu. Nko mu ntara ya Ruyigi haracyariho amatongo, tukavuga ati uru ruganda rwokwagura rukazana ihinguriro risahiriza ririya riri Bujumbura, abarimyi bo icyo tubona batera biyongera ku munsi ku munsi. Rero ni iteka ku gihugu, ari nacyo gituma twibaza ko n'abandi bagwizatunga boshigikira uyu mugambi wa FOMI, tugatera intege uru ruganda, ahubwo rugume rushira imbere imigambi iteza imbere igihugu. Navuga ko kuba ifumbire ya FOMI ikorerwa ngaha mu gihugu cyacu ni iteka ku gihugu bwa mbere. Nka twebwe twegereye igihugu cya Tanzania, twarabonye ko bayikunda cyane. Harya rero kujya kwagura akarere, ujya mwubahwa yakoze akagura irya hinguriro hariya, kuri bo cyabaye igisubizo. Muri make ni iteka ku gihugu, kandi twifuza yuko ikigo FOMI cokora gitera imbere, kikaduza umwimbu, abenegihugu bakaronka ifumbire hakiri kare kugira ngo babandanye bafumbira imirima yabo hakiri kare. Turasabye kandi ihinguriro FOMI vuba na bwangu mwitwararike gukingira ubuhinga bwanyu, ubwandikishe mu bisata bibijejwe, kugira ngo ejo abandi zokwifuza gukora umwavu mwene uyu baze babagurire ubuhinga ntibabasagure, kuko n'ubutunzi mu bundi. Ngiki rero ikiri kigabane ciza FOMI iterereye mu Burundi mu kwerekana ukwitwara gutsimbataza intaye kwikukira no kwerekana ko Abarundi bashoboye. Twashaka no gusubira kwibutsa akamo twateye kwa 30 ruheshe 2020, akamo mbere kari katewe na sokuru wacu imboneza kizigenza mu kuzirikana igihugu. Ubushikiranganje bujejwe igisata c'uburimyi butegerezwa kurikurikirana kugira mu Burundi ntasubire kwinjira intabire iri mu bumara butitura isi yacu, bugasinzikaza amagara y'ibinyabuzima. Ifumbire y'akarorero.